kusi ong·aijok. Nitogipa. Hello, ripengrang, rimchaksoa changsatai ia Timon Marak Vlog channel-ona. Ripengrang, na·simang thumbnail-ode niksoenggnok aro ma·sisoenggnok ine anga chanchia, anga ia interview-na skang anga mesoksoahai highlight-koba. Da·alo anga ma·sikujarangna anga aganetna. Ripengrang, na·simangna ian Laxmi Tekgiti, bia Bangladesh-oni ong·a. Ian Chame Nangko Ka·sara ingipa gitko ring·gipa singer, anga da·alo bini singer-ni interview-ko ra·a, da·alo share ka·na amenga. Na·simang bini gitko knaaha ine anga chanchisoa, bilongen famous ong·aha, aro mingsingbeahamo bini git. Aro ripengrang, da·alde anga songodam style-o interview-ko ra·aignok, ian a·palo balwa ka·sinao interview-ko ra·na mo, hai niangna. Bini git, hai da·alo bini aganarangko knangna, ia nikbegipa short interview-ko na·simang baksa share ka·na, hai start ka·angna ia video-ko. Hello, rimchaksoa Miss Laxmi angni channel-ona. Ia kan·dikbegipa interview-ko nang·ni on·anina anga bilongen mitela. Na·a kan·dike nang·ni gimin nisoenggipa ripengrangna introduction-ko on·atna man·genma, hai nang·ni gimin on·tisa na·a aganatbo nisoenggipa ripengrangna. Hello ripengrang, anga Laxmi Tekgiti from Bangladesh. Angni atchiram ha·dam Bangladesh-ni ian Birisiri songni Sagordiki biapon. Angade angni family mingon roengachim, aroba angni family-o angni ama baba, aro saksa elder sister and saksa younger brother dongaha. Chinga abi sakgittamon dakba poraikonga. Angni amade saksa housewife, aro angni baba saksa farmer. Angade inter matchotjok, iani logen anga part time job-ba ka·angaha, Birisiri Khudro Nrigosti Cultural Academy-on. Angade A·chik ku·sik taljane, na·simang kema ka·e ang baksa dongbo. Mitela Miss Laxmi nang·ni ia introduction-ko on·anina. Anga nang·ko indake sing·na sikenga. Na·simangni Bangladesh-o ia music class-ra, A·chik music class ba singing class-rang dongama, iako na·a aganatna man·genma? Ia Bangladesh-o A·chik singing class ba music class-rang dongjaha. Dakoba ian Bangladesh-o Garo A·chik ku·sik skiani cholko dake ron·aha BD government. Mikkangchi ong·genkon. Anga chanchia Miss Laxmi na·a bilongen chadambe ong·enga. Aro indake chadambeo na·a success ong·aha, singer ong·na gita man·aha, bilongen nama katta. Dakeming anga nike sing·na sikenga, singer ong·na gita banoba music class-rangko napahachimma, iako na·a aganatna man·genma? Angade personally mamung music class ba singing class ra·jaha. Chonnonin an·tang phone-rango knaiming aroba officially training-rango skiaha. Miss Laxmi, anga nang·ko indake sing·na sikenga, nang·ko git ring·na gita saoba inspire ka·ahama, aro na·a mai bilsirangoni git ring·na a·bachengaha? On·tisa nisoenggipa ripengrangna aganatpabo. Angko git ring·na angni school teacher-rang skang inspire ka·aha. Ini ja·mano angni mama Matthews Rangsa, biaban saksa singer. Finally, angna ian opportunity-ko ka·e ron·aha. Angade chonnonin git ring·a dakaha aroba school-rangoba perform dakahachim ian dakna soken. Nambejok, nang·ko nike nang·ni teacher-rangba nang·ko inspire ka·aha, nang·ko diriahamo. Aro anga nike sing·na siktaenga. Mikkangchi na·a maiba nike album-rangko bikottaina miksongani dongama, gital gitrangko na·a taritaiani ba release ka·anirang dongtaiama, iako na·a ching baksa aganna gita man·genma? Mikkangchi anga bilongen angni album aro gitrangko bikotna sikaha. Mikkangchi aroba gital gital gitrangko release ka·gen. Mitelbea, mikkangchi na·a indaken aroba success ong·angkuchina, Miss Laxmi, aro nike anga sing·na sikenga, na·ara India-ni A·chik gitrangko knama knarongja, aro knagenchim ong·ode, na·ara maidakgipa gitrangko knana namnika, jedake hip hop, patriotic, ba dingtang dingtang, na·a aganatna gita man·genma, maidakgipa gitrangko knana namnika, aro nang·ni namnikgipa gitrangra maiachim? Angade Indiani A·chik gitrangko knangaba, dakoba gimikkode ong·jane. Je gitrangko gisiko ra·atna man·a aroba ga·sue nikaha, uarangkon knaenga. Angade gimik gitkon name nika, dakoba patriotic-kosa bang·en name nika. Ia gitrangkode ring·na nangaringan aroba bang·en knana sika ia gitrangko anga. Nambejok, na·a patriotic songrangko namnika. Angni nikani gita na·a bilongen A·chik songna gisik on·gipa aro ka·sagipa ong·a ine anga chanchia. Miss Laxmi, anga nang·ko indake aro sing·taina sikenga. Na·ara git ring·an baksa aro mai maiko dakna namnika aro mai maina interest ong·a, uako na·a ching baksa share ka·na gita man·genma? Git ring·an baksa angade study, travel, dance ka·na bilongen name nikaha. Da·o bang·a ripengrang nisoenga nang·ko, Indiaoniba nisoenga aro haida Bangladeshoniba nisoenga. Na·a da·o ia nisoenggipa ripengrangna maikoba na·a aganna sikenma? Hai, namnikode aganatpabo ia nisoenggipa ripengrangna. Nisoenggipa ripengrangko ang baksa dongana bilongen mitelaha. Ripengrangko maikoba agangen. Una baten na·simang angko support aroba name nikaha. Uan baksa angaba na·simangna ian name nikako pakbaditinga na·songna. Angni YouTube channel dongaha, name Laxmi Rams. Aroba ian channelko na·simang subscribe, share, like aroba comment ka·aibone. Aro ang baksa mikkangchiba dongaibo. Mitela, Miss Laxmi, nang·ni ia kan·dikbegipa skaniko, nang·ni gisikni skaniko aganatanina. Hai ripengrang, an·chingba ia Miss Laxmi Tekgitiko an·ching support ka·angna, namnika ong·ode anga bini channelni descriptionko, linkko ka·mao angni description box-o on·aha. Na·simang re·ange namnika ong·ode visit ka·na gita man·gen, jekon bia agana, channel gital bia kuliahana, ian Laxmi Rams mo. Namnika ong·ode na·simang visit ka·na gita man·gen, anga linkko. Miss Laxmi Tekgiti, na·a da·o bon·kame nang·ni mingsinggipa git, Chame Nang·ko Ka·sara ingipa gitko nang·ni ka·srokgipa ku·rangchi nisoenggipa ripengrangna na·a ring·atna gita man·genma? Anga nang·ko mol·mola, anga nang·ko request ka·a, kan·dike na·a ring·atbo. Nisoenggipa viewers-rangna angni gitko ring·atetingjok. Chame nang·ko ka·sara, u·na nanga sokbara, biri siri simsang a·samo. Chame nang·ko ka·sara, u·na nanga sokbara, nitogipa simsang a·samo. O, a, o, a. Mitela. Chame nang·ko ka·sara, u·na nanga sokbara, biri siri simsang a·samo. Nitogipa bibal gita, chame nang·ko nikaijok. Ripengrang, da·alni ia short interview-de ianon bon·aha. Indiba na·simang maikoba suggest ka·na sikenchim ong·ode, ba maikoba aganna sikenchim ong·ode, comment ka·e aganatna gita man·gen. Aro anga mikkang jotton ka·gen, dingtang dingtang interesting ong·gipa ia interview-ko ra·bana gita. Aro dingtang dingtang manderangko anga interview ra·gen, try ka·gen mo. Indakeming mitela nisoenggipa sakantikon, mitelbejok. Bye bye.